Arane mang tama? Santi Tripura. Santi Tripura. Para bora? Para Ratanpur. Mokpara. Acha, tini tamang mane. Kini gothanang manai lai awa ang dogana thakani lai nago phainai phaiba awa cheinong ni borok korei jota awa riti sob tilangkhai thajak nago phainai belai nugya prai awa 1.5 mas moton ha. Tei thana thoro kono bono lagai kono jana jagyare. Janai jak jai mane bokono awa janai ye bokono og kas khaja naiba naija samja. Tei police mane borai police thonok thangai mane bono case repair khlai ha. Case repair khlaijak. FIR khlai mane pore boktama hana. Bokhnba chena tangde ang chung nainai. Lai nainai hinai isukbai. Prai membawa isukbai nadia bawa. Tei abo hai mane nongne kriya mane bosang majrago ha. 1.5 mas moton ha. Bosarai hai bosarne sarai. Ba ani basa. Mung tama. Elina Tripura. Bosok bini boyal bosok. 4 bosor. Baca bota bini je khana mane nini je borai kare. Tei bo ni to borai kare bo masara tong madai bini bo masara tong madai. Bo mana cere karabu. Karabu na. Horoba karabu, salaba karabu. Kosto kai matang playang. Nini bias bro. Bias Bilonia. Bilonia. Tei nung tabok tama nai. Ang naya jeni nongni borokna jeklaiba borok teri phasikak post khlai phasikak. Aja nini borni nung mane tama nai chong mane tama nai wan chong. Kadai kamaha na onyo chararok bai aro mane teiro kharanai thangai chong tama nai chong nung. Ani bakha chong mani onyo jeni Tripura salarok bai thangnai ang bakha chong mani. Nung je khobor khana mane. Je khobor khana. Nini borni mung tama? Sonjirang Tripura. Ai borni nok bora. Sabrumuno Songkot Tila. No kaija mane bosok bosorong ha. 7 bosor moton ha. 7 bosor. Nini mung? Santi Tripura. Santi Tripura. Parane mung? Ratanpur Mokpara. Acha hambai darana.